Ukalwela pa window kulowa kudabika kundu wampanga ndemene muja pomupeza yoja pobwera nokuti athawe ajata mugwira nyamata uja potutsana panja wakwanisa kutenga mpeni kubaya anu yake nyumba padzanja kubaya kwambiri bala kuti nkhawo chipatala kwathu kuno afika polandwa kuti sakwanisa kukonza ndendirakwera kuno mmene ndimadzafika kunyumba kuno kuti nonditwalondola kumene mwana ali naye ndi pamene ndipeza kuti mwana awoloka naye kutsija ataka muka ndemene mmati nditilondola ndangona monga waya Watavi, what's going? twabwino kanyu Mama alipore? Wao nato. Papanso alipo. Amalumeso alipompa. Chabwino. megahertz muli bwanji wamvera kachikena tatulukiranso kuno kukatiti kwa Maliveni mwezi wa Oktoba ndelo mati tabwera ulendo okha uno tabwera muso sibadusolo masabata atatu kakhala kachitatu kubwera kumudzi kuno katiti Maliveni amene mukutitsatira ku page yathu ya Balance Semanal mukhale zabwino zonse ino amene mukutimveranso kudzera pa wireless tikufunirani zabwino zonse ine ndisase tukadewere malo magova Samuel Lazaro amene akuongolera zonse padakali pano ndi Cipriano Armando Hostin inde ngwagwa otua kachikena atu achiwanga takupezani kumudzi mwanu bambo takupezani mwina kwakumbutsa anthu dzina lanu ine Kerry Faison Mr. Kerry Faison tinachezako molendo angapo ndipo mawu anu kumveka pa wireless si achilendo anthu awazolowera chabwino tapazoti mwachitika ngozi mudziko muno mwachitika ngozidi ya ngozi imene nyamata amene kumbuyo uku adachoka mudzi muno kuthawa mayi wake zochitika nyamata ameneyo wakapezeka mu nyumba momwe chipina ndi usiku mukasitolo ukalwera pa window kulowa kudabika kundu wampanga ndemene muja pomupeza yoja pobwera nokuti athawe ajata mugwira nyamata uja potutsana panja wakwanisa kutenga mpeni kubaya anu yake nyumba padzanja kubaya kwambiri bala kuti nkhawo chipatala kwathu kuno afika polandwa kuti sakwanisa kukonza ndeno obaibwawo padakali pano ali kuti obedwawo atabweza kuchipatala chathuki anapita chipatala cha Malawi kudetsa hekesera zuva uri nyama rake ndo chada bwerisa so mpungwe mudzi muno amene adafuna kupangisa kuti mai wake aphedwe ndameneyo ndithu ndameneyo nyama tati mamuti Otavio uyu wadzaka 15 mwana wang'ono ndameneyo nyamata ndithu apopo ti wapezeka mwana uja makolo mudakhala nawo pansi kuti amulange mwanayo tidawapatsa mawu kuti nyamata khaneni pansi chilibo wasadzapangeza koma kutoneka kuti nyamatayo anamulangiza ngakhale msankha apadera koma mwanayo ngosamba mwambo wa maliro wenda bwanji mwambo wa maliro nyamata atapezeka kuti taona kuti ngophedwa patsiya pofana amene amupasidwa adziwe aoneka kuti anthu anasonkhana ambiri mudzi muno pa zimene anakapanga kukhumoko ndiye titakafotokozera achikulira mfumu fotokozera komandanti kudomwe ndiye akomandanti aneneza kuti basi ifeyo sitifika ngozika pambuyo poti nyamata wapezeka Otavio mkachingati no apanga mwambo wosokoneza chonchi kuchokera kopezeka nkoyamba kwa kadziwe feyo kutanthauza kuti samapanganso pakatipa yaya pakatipa sizimamveka ndi sitingadzene kwa makolo kufo zilipo zina zonkhazi utangano wamaliza mwina kwa achinyamata amene atokhala ndi chitibwe mwina umene wosakhala bwino pempho nakuti anyamata afunika alimbikira kugwira ntchito kusiyana kumatenga zipezano wake chifukwa kutenga zipezano wake mapeta ake ndi amene wawa udwa moyo nthaisala kwani tathokoza atachiwanga mwina kumapeto dzina lanu licha Kerry Faison
ndimene mumeletechezera ndi achiwanga amene wakere Faisoni amudzi uno wa Maliten Katiti kufotokoza za Nyamata Otavio. Tidabweranso masiku ambuyomu kudzadandaula ndithu kuti Otavio amene yotesesani kukhala naye pansi koma sizinatheke. Ndi mwana amene kudabwera mpungwepungwe mudzi muno amene anthu amudzi muno anafuna ndithu kuti aphe makolo ake poganiza kuti makolowo apha mwana wawo osadzori mwana uja adangokuthawa kupita kumakanga koma atabwera pasanaditse ulo masabata awiri ndizinso efeti nkati mwina waleka kalibwerake lija pakanso anthu pawaire simudamupempherera mudakamba zinthu zambiri zoti ayi adakali mwana wang'ono tipempherera mupirene wa profeti ndezona tsabe kuti ayi sizindatheke zimenezo kuti anthu ena abe okuya amugwira nkupanga zimene ampangazo pomudzi wakale ndi kalibwerake. Tidakali kuno Katiti kwa Maliten ine ndisizitu kadewere malomo Govert Samuel Lazaro pamakina pali Sibiriano Armando Hussein. Ino baishwani akutiro Otavio wapeba. Akutiro peba Otavio. Kani mene yekukudzani bwanji Otavio ndi mwana wang'ono. Simudasesa mwina kwako dola mai wake kuti mumacheza nawo kuti mwana atamamulanga mwakali mwakali. Tidayisetsa koma no ankala mwanayo ono okanyika. Mwana ndiye okanyika. Kuganga kale mayiyo anesetsa ndithu ngakhale wena abadira ngakhale ine bakondeva ndafika bomuza kuti yakubikira bomene umusinte ndi mwana ojeba kurantoza kuti umudzi muno Otavio amamushalira ndithu amene yu amamuyalira ifuga mbiri yake eno ida adanga timene alabangira kuti yeyo mayi wake wamupa ali libodza ndiye adapezeka pamene no rimampatsa ophungu kuti zimene zizi usadzaraniso kodi sadzakireso inuso makolo nderi kumenya korero musadzarani musadzembireso tsono mwanayo ono wankhala okanika nchiwanda chake ino chimene chinthawi yake ino yantani kodi yankwanira ya Paulo vuto sorisapereke kwa makolo akamesitsa ndithu kulanga kumenya zazira ndiyeno mwanayo wankhala no osamva no mwanayo bweretsa chishinjo wa makolo ono kwapata mavuro pamene bakati apa amakhala oti mbiri yawo inada kuti apha mwana pamene mwana alipo abwere kumene mwanaso apitirizira ochitiraso zinthu zoti makolo akhumudwe ndithu ndiye wanthu uno basi pomvo lulu uno nkumene amataka choleko basi wanthu atitsiriza renda. Otavio anali mwana wang'ono zaka 15 koma kwanisa nditutenga mpeni kubaya anapungwako wabaya kwambiri kujabatala koti kunoko akalephera ati anapita kudetsa kumene akakwanisa ano kwapanga dzanyala fuka mpadzanja ota adakatarepeke amenewa mwana adakapa mwana anali nyonga zosakhala bwino ndi amayiwonso analimba ndiyeno pamene adza kuwano anthu asonkhana ano pamene adzakwanisa kumkwira ndiyene bwako anaphungwako ndi mwana wang'ono Otavio ino zakukhudzani bwanji ineyoza ndikhudza woriso ndimati nkakhale mantha amandibwera mantha amabwera chifukwa mwana akatero chigawenga chimakhala nyonga kupambanaso mwina mwana wochepa akhoza kukhala nyonga iweyo wankulu kukupha nanga si iyeyo ono uchigawenga wake ono kaya mulungu kaya nsarana amampatsa nyonga zimenezo siningadziwe zoti nyonga zimenezi amampatsa ndani ino akazi wa achiwanga mukuona khadi kuphedwa kwa Otavio makolo ake asangalala kapena akhumudwa nazo amene wakhumudwa chifukwa wapeza mwanayo amasewetsa mtendere makolowo ndi mudzi wonse amene wakhumudwa ifwe yoti awaphera ndanzawo inu ndinu mayi wochikulire ndithu mwina mukozokhala ndi uthenga wapaderadera kwa wana amene ali ndi chilibo amenewo amene akukula ndi chinzimu chakuba ndi nthawi kuti mukhoza kupereka uphungu kwa ana amenewo uphungu umene ukhoza kukhaladi ori kwa ana ochepa amene ali ndi mtima umenewu kofunika atausiya autaye mtima umenewu ndithu akhale ndi mtima wabwino osati wochigawenga masiku ano waipa ndengo ntaka nkugwira basi moto ogwire ntchito mwazali moto ogwira ntchito keda katudzasekerera wakhala ngati musekerera moto aya kutimvera chisoni ino
Nkutimvele chisoni. Ndese muntu kumadzimvera chisoni umalira. Ndimwadzasekerera. Kulipo kwina kutimvele chisoni ukuseka. Ukuseka. Kulipo kwina kutimvele chisoni ukulira. Ukulira. Aisha bwino. Tathokoza chifukwa cholola kuyankhula nafe. Zikomo kwambiri. Zikomo. 7.3 MHz WRC anyamata awayisi mnofu wangonya kambaka kalisemeneza imva mwafu Leo ruto nali wachakanire ndabirwa cyari kigutuji magapiga mongo wakapinda babwera ndatabenza muri ado wakita kukwaya ndabira ndabwera ndasugira yojo ndasugira urerega sima ntarerega sima ura mama mutaburi sima indidani ndipiga ndabwanisadi kala yojo kuga sima baganoza itaje wajarenga ndasibalawe kugira ubidi abayoba video nyumbero ububuye inaga bato abura nditubiza kuona yama tokugolo ndi mango vokogota mango vokogota tegena againe amwina antendira nyumba alirayo gabena mwina kwezi mine yarani kuziga ine kunkala inaga mbomene nduzona amandu baula kubwera odana mawo ine aringa ngubora mwambara mu odorazi alipo nyumba mungize alipo adirazuga ndazuga ndakantabira ndabira ugabeto zodi yemuri basi no genaga aguro atantone tano barashi aguro mwanayo nduyu antema byara analowa nyumba mwana pungwa ashie antema lebo no bakubanga bokala muri mwanayo akuna ntani antente ndendira arantente mwanayo ndeni obira ni wanya wawa no wanu wabanja denna tanya moga kubira wame ati monge wanu wabanja kumene kuti tabira na rango kufunika amene munkaenda nawo kungani kunena chimwe nangalava ndendira bwela kuno mene ndimadafika kunyumba kuno kulino ndidziwa londola kumene mwana ali naye ndi pamene ndipozoro mwana oloka naye kutsija ataka mukeka ndemene mati ndizilondola ndangona mongo waya tsono anyakwa wasana banga shawo ikapena mashawo kupanga mwashango pang'ono kuti akwanise kumombola mwanayo kasanya kwa wamadikirano wake banja komaso mwana akaba mantenga nkupira naye kwa nyakwa yake koma sizina teki wataviyo anaba kapena kungomuganisira kuti amafuna kuba sana bekale sana Shabu wataviyo amugwira batibati nyumba kwantegesa kana pungwa ako malinga ndika fukufuku amene tinapanga pakatipa ku programu ya balance semanal zimonetsa kuti wataviyo wasintha ndipo anasintha ndithu pakatipa koma chomwe chinamwambitsaso kuti muna mwaki wataviyo ayambire nkati khalidwe limene munaona khali chani mana koma ineyo sindikudziwa kaya ndisarana amene wakula nsimfu sindikudziwa chifukwa choti mwanayo ingakhale neyo ndimakhulupirira ndimene analili ndi zimene amachita tokomopano ngakhale dzana ali amakoka tomato kumudini ambira adadzapempha ngati yali mu programu ya balance semanal kuti pamafunika wataviyo mutengere wa profit akamupempherere kapena wazibisa ena amene amadziwa chilungamo cha mulungu mudasetsa kupanga zimene zili muna mwanayo kupita naye kwa abusa kuti akapempherera profit abusa wadabwera kumfuno ndi amanena kuti adziva zoyendera analakulilonge kuna kupepani kumona mwambo wamalilonga muna bwino wapanda kuno mwambo wamalilo waenda amalume ndithu amalemu wataviyo mwina kumayambiriro dzina wani Tomanji wao kumambira manjo dini nyai Mr. Nyai feso langu kumva kuti nzanu njalo anyamata wataviyo kala katamupa kubatiti kwa mali benera chachitika sonjani koma kuti zinakhala banja Donald leo nalipa nyumba mwanga makao sana tuna nditu orali yao pamoja nene ndinava aje mwana ya kwani kuja muratamanga kuno waunze mume wangu akupangido chipongwe kuona nakachola nyumba yanu ali nebara pero ineyo sinalenga ndikunda ndipira kwa chimana ganga akulu badzimitsa ndili umwe umpamene malandira fono ro mwana uji akoneso ndi wadekeba nditadzafika kuno pamene ndakumana ndi makolo kwa mfunsa chilichonse
ndiye nditadziona nezoti apapa afunika ndipite kwa anyakwawa ndikapi pamene pali kumba pangu paji ndiye nditafika kwa anyakwawa ndi pamene ndimamva kuti anyakwawa akwa munthu amene wotcholedwa anapita kuti akauza kuti mwana wanu zanu kuti ndi anyakwawa anene kuti nachinafunika mukatenge mwanayo abwere kuno cholinga tidzamboyendesa milandu ndiye nthawi imene anyamukano kupita uko sanabwerenso anyakwawa otcholedwa atatero pamene adzalandiranso uthenga wina wosonyeza kuti ndiloko nyumbayo wagulazira ndiye ndi pamene amati tsono ifeyo muti tilenge munthu tileneyo chipatala kuti wagulazira pamene wathu adakali ndi miyo badi ine mukalenge wathu abwere kuno tidzafunsa imene chinachitika kuti afulase omweko ndi pamene pamafika na mchimene wanga ong'ono kutefolotoro kana uchamude ndiye anyamukano kuti palibe chimene angapake kwa wathu wafa wawo wagulazira ndiye kuti chachikulu chimene ife timachipikira chauti ife sitingapita kukalipira kuchipatala pamene amene waphedwa ndi wathu wawo wangogulazira ndiye pamene timakonza ulendo kopita kwachi ndiye achiwanganso titafunsa afotokoza anthu anafika adi kuno koma mmene amanenera amene kuti mwanayo watani wathawa chonse chakudziwa kuti mwanayo tatani tatenda ndiye tinawuza kuti pamene pefeti pangamota atino chifukwa ife tikufuna kutsata njira imeneyi ndiye ndi pamene tanyamuka kupita kwa anu ake banja amene atitenthera munthu wathu takafika kumeneko tafotokozera ndi anu ake banja akumeneko anekuti ifenso kuti mwanayo watenthedwa ifenso sititha kumvetsa bwinobwino chifukwa chakuti nthawi imene ifeyo tamva zoti amayiwa avulazidwa tinathamanga kwa mfumu mmene timabwera ndi mmene tikudzamva kuti mwana utani watenthedwa so zoti mwanayo watenthedwa mchigulugulu anu ake ife tili kwa mfumu apapa sitingayendetse mlandu chifukwa ife taluza iwonso wawo luchipatala iwo akufuna thandizo la kuchipatala ifenso tikudandaula wathu ndiye kuti aliyense alinoti adziyendetse zake zimeneyo akudandaula basi pambuyo potavya kuchoka kumakanga waenda tunda utali pansi tidadzakhala naye pansi ife kucheza naye bwinobwino kuti otavya funika ukhale nzathu ndikuti ukhale nzathu afunika zakati usinthe ndipo tidadzasiyaso malamulo ena kwa achiwanga mudzi muno komanso ku banja lino kuti adzakhale naye pansi otavya amene ndakhala naye ndithu kwa nthawi yayitali sikuti nthawi imene adabwera ndangokhala kumudzi umene ndimakhala ndimabwerabwera mwakuti ngakhale dzana ndine naye limodzi nditadzafika tachezacheza ndipo ndamufotokozera zakuti malume pafunika mudzibwera ku nyumba tidzidzacheza ndipo mwana anavomeradi nditimosola malume musadenkha awayi ndipo nditafunsa amayi wana amandifotokozera kuti mwanayo wasinthadi pa nyumba pano zambiri zikuchitika ndiye ngakhale kuphika ine ndaleka chifukwa cha mwana ameneyo ndiye ndilecheza naye ine nchikhulupirira mwanayo wasinthadi koma pakumvano izizi ndinazoona kuti apapa china chake sichili pake amayi wake akunena kuti kunabwera profeti kuchokera ku Malawi mukuona ngati profeti amenewo analibe achilunga kapena anali moyo wongofuna munawandira amenewa anali anthu ndithu ofuna ndithu kumuthandiza mwanayo koma pakuti pa dziko lino lapansi satana ndi amene wakula msinkhu kwambiri amene akutsogolera ndili ndi chikhulupiriro kuti chiwanda chimene anali nacho sikuti nchoncho kwa yekhaya chifukwa masiku ano akuluakulu akumatheka kuwakhwimitsa ana aja nkumakaba akapititsa kwa iwo awamankhira molandira ngati malipiro a ntchito imene agwira koma ano ake antchito ndi amene awakhwimitsa ndiye satana panopo wakula msinkhu kusiyana ndi amene akupemphera kwa ine monga ngati mwini wake banja chimene ndingapemphe kwa iwo amene apanga ntchito imene ndikuti ngakhale atapezeka munthu amene amupha ngakhale kuti samudziwa ndi amene waba ngati samudziwa akufunika apite naye ndithu kwa nyakwawa akaja wanyakwa apite kwa achiwanga chifukwa boma ndi imene malanga osati mudzi ayi komanso ndikuperekanso chenjezo kwa amene achinyamata amene ali ndi mchitidwe ngati imene wakuba kuti mwina atasinthe kwa chani izizi zikupereka vuto kwa anthu amene aberedwa
chifukwa chakuti amene waberedwa nthawi zonse amakhala mtima omwawa ndiye ndi mudzi ngati wathu uno poti mbiri imene yakuphayi sikuyamba nkachitatu atatu ndikuperekanso kwa iwo amene ndithu adasunga zida ngati zophera anthu amene adaba kuti chonde zimenezo ndithu titazitaya chifukwa aliyense amene mawa adzakhala ali m'bale wawo adzatulutsenso ndaa zawo zida zimene ndiye chikufunika kuti mwana kaya ndi wamkulu amugwira ayende ndondomeko ndithu ukafika kwa nyakwawa mpaka kwa chiwanda kwa mfumu mpaka mwanayo kaya ndi wamkulu akafika kwa polisi iwo zawo zakalipire ndiye kuti yonse akhale ndi moyo tidzionani. Tatukosa ndachazira ndi anyayi osoka pamachiwawo amene wati ankolene na malemu Otavio tidakalibe kuno kukatiti kwa Maliten ndi awayirese kuno kuwangonya ndikupanga izi malo mogovati Samuel Lazaro inandise zitu kadawere koma amene ali pamakina ndi Cipriano Armando Austin takhala ndi pompo zabwino zidakachitika kutsogoloko chabwino hako ndamvera nonse amene mukutitsata ku platform yathu ya YouTube Balance Semanal komanso amene mukumva watu kwa wireless tikufunireni kachikena zabwino zonse pambuyo pochoka ku nyumba kwa Chiwanga tabwera ndithu ku nyumba kwa munthu amene wavulazidwa ndi munthu amene akuganiziridwa kuti amadzapanga chipongwe ku nyumba kuno tikudzeni ndi mama akunyadira kuna kupepani tikuona mkono anu tikuotopa ati sinakhala wanji mama ashubera mene sinakhalira ndinagora ndichunga ndiyere matera yekuza kuno yekuza kuno yakuno nenda nanga kufuna sale bachibinda kuzono kulino pakasala bobo litutamo kakhala moera kulino ngomutero yempa mene ndinga kusyamba kwali ndidadzuka lero nenda kwanisa nokutani kutsakula chitseko chapakati tsakula pang'ono kulikorina yeyo nechitindimene amataka kwenye kubanga iye uchewa chotsaka lero kuwachola kulina akalumira pamene ndakwanisana mwana uche kuzangu kukwira ndinamugwira nyimba talibana echo pamenepo mpaka nokafika pawindo wapopo pawindo paja mpaka nokakadamira yatakadibira lero mpaka nandalimbira ndipasapasa mwana uja mpaka nenda ndipo ndinamugwira chisako chakhomweri watsakula ndiyeyo mpaka natalusana panjala pamene ndimakuwa kuwira munoko nyumba ino ndinyamara amene amagona nyumbawo ndiye nditakuwa chomwe chija uyu kudzadzuka uyonse kudzadzuka mpamene zapitizana kukuwa zakhala ngati nsikana ndi nyamara uyo wamugwira mwana uja mpamene ndimakuwa anthuni ehe zanitsanizeni kuno ndava nyumba kuno kubwera ndava pamene dathamarani amasokoloka ndiye kuti mpeni wandibeira pati wandibeira yapo kufuna kuti adzipulumutsa athawe ehede tachokanena pamene podzafikapo lero nsemukwaonawo magalira ndene nonse ndimadzadziwa zoriyo ja mwana uja urani kodi wandibaya pamene kumasokoloka vana wanthu bwanji mwana ari kuti udzalowa nyumba murabe kubanka kwa bambuwa ndiye pamene nandozona kuti dzanja lijano azachita nyezi ndidzate anthu ni mwana uja ndikuti wandikutaza mwana wandibaya pamene ari ndimaita ndisaphasa anthu nditenga ndiphasa tenga ndimajeni salu mundinama banyama ndimanga ndiye kundimanga mkuona kuti chikuladzula mafuta oyendetsa agazilina anavuta koposera tusakuvuliratu ndiye anyamatanga awo kuyesera kuti apite kuno akufuna gazilina kulire kupita kuno gazilina kulire ndiye mpaka nanodenda movutikire ukafika kukachitatu ndipanga bwanji ndipo ndimanena kuti anthuno masukani ne munthu nesindikubva kuno mwana ndikwerekako basi watara ndibaya kuzalenga mpeni uche kukoloza nditsita mkundidula ndiye arandidula dero takafika kukalidade dokonola kamazutsani chisani atakamuzutsa dokonola mpamene dokonola damakabwera kudzamasula salu zija tinamanga zija dokonola kuona akuti amayi sindikwanisa uzandiyabaja kuti mudii ndiye mpamene limata simukwanisa akuti ayi mwana mpeni mtsiro mkati wakudulani ndipo magazi mkati mono mwa mtsiramo alimbana zedi ndiye pamene baba sibadalire ineyi palira mutapita dzapala dzina zotakatani akakuthandizeni ndiye ndabweradi baba nopobwerani pokuti ndikuyankhula koma nditakafika kumene kodzafika kunyumba kuno kuona kuti kumene ndikumvene kuona kuti iji kuti muteko mangosanazabweza mpamene mati apa noti tisakhale tiye ndipiteni kuti wodi ndipite kudedza mina tatani tikandile chithandizo ndiye ndikupitanso kuje kudedza akatiuza kuti ngati chapala cholipire ata amayi tusingwanisa sakuti anini kukuthandizani pano mwana wakupitani kwa basi
ndiye kuona nanga sodi madoko dala kakhala ngapo pali wina amene amakhala ndi nzeru zotino apa zitha kuthera ndiye doko lojono bozena kuti apa zisavure chufunika apa mupangedere koma munthu nene nakavutika kudedzako ndipo kunditsuka ndipo nyama yonse yankali kuruluka kubwera pa mtunda ndiye atanditsuka kuja mpaka nano akwanisa kutenga nyama ija yankali ija kurani kodi kundisoka koma kutha kundisoka kumene kwako kutenga so nyama yapamwamba yinso kundisoka lero yu ndiye mundipo zambidele kana Otavio anabwera nthe zanji kuti adza kubereni ku nyumba kuti 12 kolwe usiku nyumba mukuli muli nokha nala abiri ndamambo chabu kuno makonda kuberebwa kunoko kapena kunali koyamba mwanayo kuonetsa kuti amabwera ndithu foka nyumbamo kumakhala nthukulira bwe kusowa 100,000 kusowa 100,000 yepa amene akaneka ndalama samarani nditama ukhondo pamudzi pano ndiziona zimenezo zimenezo then ndiligone nimone na foni yanga then mangu pachitseko pakalipo usiku chiurani chomupengene yanga lijani ndiyasira talimo then ndadzaruluka ngudzazazana kuti esakhalira ndakame yanga kurani akukuwa kuti kupaine kuti alero namugwira nadzanguruka ndisalokha basi mpembo kurani neso mpembo kukuwa kumano sindimakuwa ndimalira ndiyeko dzaruka munoka nyumba iyi nyama amana gaza dzaruka nimpeni urembo murero sentema pembra murani pembra muno tsempenu ifanye impenu ora baba ya mayiwo akurisha bi ndio kalira marudi anongera mna ora miwo ora na ora ndipo ene fule boro wandiro mo ndo yamba ndami nyambama ngoma wanga ojani wenye ndo ojani ndo ndo jui mbala ngendi yani tiawa mari wangu ngene yo nyengo ni mtungiricho mu mazingiro ngamba ndipo mwana wanga wo yamba yala bo amene anaweka dada kama ugonde mwifuno ifanye na ukona tangwa kushefa kama tuna ngunda Otavio mwana amene wasatendera kwa basi usiku komanso amene adakhala kusesa mtendere usiku mukuona khala anabwereka pamene anali ndi anzake analeka yekha nkachitata kupanga chili kumene Otavio mudzimu ntambi mbili akasokwa kondwani akondana kupanga kuti ndakaza kuti lero utenga mwina awamaliza kwa chinyamata amene leo tenga awamaliza ngongo funa ngeza amene atsala ngonowa ngara ndi kalipalora lagaba alege tathokoza kuti limene pangira ripoti kuno ku nyumba kumene Otavio wadzabaya anu ake akunyumba kuno pambuyo pofuna kuti abe katundu osiyanasiyana koma Otavio sanakwanise kuba Otavio sana shabina wadzagibwa nsanga zali bwa masanga tathokoza ziko mukwambiri